بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد. Toi, iyót ekkán sára hotá fala giyé dé, óite ki hoiyé dé, bolot óite, ite hoódde hoóde, edugún lidar ókkol dóijje hoóde, ítarare hoóde, endilla gorí nuane hoóde. Ítarare ziyól mari diyé, hora mari diyé, duniyar muúntu no dahá. Toi mor bái, duniyat mare, zibáre Allaye kobul goré, híbare duniyar muúntu ane. Lekin tui beizzotor nozor di soódde, ítalla tui beizzoti dekódde. Tui izzotor nozor di saite buli tui izzot dekíbi. Abu Ammarore tui zodi beizzotor nozor di saile beizzot dekíbi. Izzotor nozor di saile izzot dekíbi tui. Tamam duniyar maincé íballá dua dedde né boddua dedde. Yar agor lidar ókkol dóijje híndilla honódin protest goijjé dé tor hándane dekké né, tor baf dada gude dekké né, íballá dua goijjé dé híndilla oinno lidar ókkolla dua goijjé dé tor hándane dekké né, tor baf dadar gude dekké né, no dekké dé noni. Abu Ammar ebore Min Aung Hlaing ore inti ham goredde. Agar Min Aung Hlaing ore inti ham goitto, tuáñra bafí so. Ehón duwá ducmon. Foilla ARSA duwá ducmon accíl, Mog edde military. Toi fore zaiyóre Mog edde military dunúzon ki ói giyói, against ói giyói. Toi dunúwa dóde ARSA ducmon asé, apuna zagat mare. Enno deki dunúwa ARSAr dosti, enno. Dunúwa apuna zagat mare, ARSA ducmon asé, ódode dunúwa, yar age ek táiliyo, yar fore toi dunúzon ki ói giyói, against ói giyói, bage muce hánahani ói giyói. Hétonot mare Arakan Rohingya Salvation Army dunúwa loiyóre fight goijjé hár hálotot mare. Min Aung Hlaing or through zodi haz goríto Abu Ammare, Mog bagir hotá dóribo dé né Bangladecor sorkar Doktor Muhammad Yunus e, yáto Min Aung Hlaing or hotá dóribo dé? Onora sirif ekkán comment or mare juab do. Hár hotá dóra foribo? Mog bagittú dec hoçé asé? Mog bagire to Bormaye diyé dé dec ki. Zin niki 17 wanot mare, 13 wan zin niki, 14 wan zin niki cóor asé, iín óilde Min Aung Hlaing e nize diyé dé. Min Aung Hlaing e nize diyé dé zaga iín sámali billa boriyóre. Endilla himmot táile ítarare Min Aung ore loito hoó na, Kyaukphyu re loito hoó na, Sittwe re loito hoó na. Fetor sam foijjonto dara loi zaibo goi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behentá cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hádem, onorar muúntu kessú dorhari sowal, beci báinde sowal gorí aiyér, cisigin mojburan onorare hono añár opinion onorare añí pec goríyum, onora sowal goijjó de hísabe ekkán hók bone. Mar Hazrat ol. Foila cúrur mare uggwá báiyor sowal ódde, sar hóde, añárar Abu Ammar Jununi, añára to íbar video re añára sai no farir, añárar foran hoñcarer, añárattú sukor faní rai no farir, beci ocanti lager. Balki endilla foijjonto do fazar kessú kessú báinde, sar hóde añára mane ki hána gom no lager, gúm gom no lager. Te añára beci mane ki íbare Allar waste muhabbot gorí. Tar hon hálot, tar sáte ki óibo, one kessú, inor canot mare hotá hoó na. Endilla aró uggwá bái ódde, híbare fucá hori loiyóre cúrai no faribó niki? Toi aró bout zone bout dhilla sowal ókkol goijjé, ar lawyer cene dóriyóre, ukil dóriyóre cúrai no faribó niki? Ecók sowal ókkol komor dilot edde demakot mare, onorattú yó fore róit fare endilla sowal. Toi báiye sowal goijjé de hísabe añí zeddúr buzí farir, uggwá midiyar hísabe, toi ekkán añár zimmadari hísabe, añár ekkán opinion hísabe onorare pec goríyum, sóiyi golot onorar faisala. Toi zendilla olfo maincé nafrot gorédde, héndilla bec tadar maincé, bec tadator maincé muhábbot gorédde lok fazor. Toi mor báinol, foila cúrur mazé añí hotá hoiyúm de, Abu Ammar Jununire dóri félaiye, dóri baade rimanot mari raikké, yar forettí, mane ki, wapes court ekkánot ekkánot mari tule, tuli baade wapes lama. Toi yíanor mari result muúmikká to nuaiyér, yíanor cánor mari. Mor báinol, ekkán ciz kéyal goríba de ki, onora añárar hát baiththá, kanunor hát beci lamba. Yían onora añárattú buzán foribó. Zará kanuni mamala loiyóre baijjé, yáto kanuni study goijjé, zará kanunore buzíbilla kucíc gorér, ítara be ciz gín buzí fare de. Onorattú ekkán ciz kéyal gorán foribó de yían ki, pablikor hát beci baiththá, kanunor hát beci lamba. Ekkán ciz onorare añí mesal diyum, onora ebbare simple buzí faribá. Onora yó soódde ki Abu Ammar jald se jald, joldittú joldi cúri zokgói, wapes tar apna zagat mari foóñsokgói. Onorattú kéyal táibo, onorare añí yar agotú hoilam. Duniyar mari gunda gunda hoódde ítara, daháit gunda, zin onora fúnor, ítarattú boro boro gunda óiye de sorkar. Onorare añí yar agotú hoilam né nohói? Sorkar hoóde gínore ma dile ma no faiba, baf dile baf no faiba. Iín luzing buli hoó ítarare. Rahám hoóde íba, koji sanamu sekde hoóde íba, ítarar bútore no de Allah taala. Íba ítarare diyé zin niki dini elómore mukammol complete gorí, dini hissat mare time loi, dini hissat mare time di, fore zaiyére fulic boinné dóile, army boinné dóile, departmentor honó ekkán hissadar boinné dóile, híba íbe ki goré de mor báinol? Insaniyot hoóde yían, pablikor feeling hoóde yían, dorot hoóde yían buzí fare de. Te onora to dikór ehónor halot. Hoçé not pujarir zobana íba, fitna dór. Foicálla buriyóre join óiye, musolman óiyo, kafer óiyo. Íte dinor hata asé, naza, íte ki sinibó? Ítar hotá rakó, tuáñr ma baf, añár ma bafe añáráre dini fonná foranor fore dó, tuñí edde dini fonnar hélaf, Allar hélaf, Rosulor hélaf zindigi gorér ki no gorér? Gorér. Ítalla mor hozrot ól, sorkaror hát beci lamba. Onoráre mesal ki dito saiddi? Rohingyar kes yián ICJ t mare aziya prai Gambia through, Gambiyare zoriya banaiyére kes yián tuille ki no tuile? Kes yiánor funani yó soille ki no soile? Soille. Burir boktot yó soille, Min Aung Hlaing or boktot yó soille. Lekin masala hól óiye né? No. Añára onora saiddi ki? Rohingyar hók Rohingyare di wapes, Rohingyar zobin Rohingyare wapes dók. Yián sai. Lekin cis yián joldi óiye né? No. Ho bosór laiggé? Aijjó foijjonto dua yián pending ot mara asé. Complete ói no zagói. 9.5 bosór, 9 bosór dóri ebbare aij foijjonto dua kes solat asé. Te yián mare buzáito yián saiddi añí onoráre, kanunor hát beci lamba. Kanunottú boro sontraci, kanunottú boro gunda, mor báinol, honókkiya nái duniyat. Kanun, añí onoráre hoiyí fán, kanunor bútore Iurópor ze niki kanun asé, héçe tuñí faiba hom edde bec, yáto borabor bisar faiba. Lekin ziín Middle East or bútore, Asian country r bútore ze niki kanun asé, igín mor báinol, kanun ín bana giyé de. Kanun igín banaiyé de, hodún kanun bana za ar hodún kanun cúru lóti zendilla gorí aicé, héndilla gorí, gorí aiyé. Ín óilde Iurópot asé de kanun ín. Mor hozrot. Ehón Rohingyar masala yián aziya prai 9 bosór foijjonto honekkal hól óiye né? No. Lekin Rohingyaye saádde ki nizor right loi nizor wotonot wapes zabillai, wapes zaiyó no fare, ódode ki solat asé, funani solat asé. Ekkán cis. Yar agoti mor hozrot ol, ehón Abu Ammar Jununire dóijje, yáto zengori dóribo dórok. Yiánot mare Ibare yáto dhaka baze dóille dórouk, yáto iba ilaj goittó aiccé de dóille dórouk, yáto iba ye hotá ni gorí bade aiyóre ilaj goittó aiccé héçe dóille dórouk, zeto rohomor torika asé dóille dórouk. Allah de dóijje de ítara behtor hoi fare cis egin. Toi dóron beci asan cis egin. Zendilla Rohingyar case ore handle goron beci asan. Gambiyaye handle goijje, case hoçé foóñsaiye, ICJ mare foóñsaiye. Lekin faisala óiye né? No. Iyáyo Abu Ammar Jununire dóijje 17 tarikot mare, toi dóri bade híbare rimandot mare raikké, tarfore híbar halahali takid goijje, híbar uore case ókkol dhaille, cis eginore mane ki investigation goijje, inor uore takid goijje, inor saccaire geheri nozor diyore saiye, kuccu long nafa. Toi indalan mare Yong Singore wapes ane, Yong Singore wapes ane. Toi ere bútore mar báiyainol cis iyan possible no de ki, mumkin no. Golite beci asan kanunor goit bútore, kanunor gañrar bútore golon beci asan. Gañrattú nilon beci muckil. Khususan Asianor tartib halot onora sino. Asianor kanunor halot onora sino. Ehón sowal aiyé de, ibare to gola felaiye, golon to asan, nilon beci muckil ói debi. Mar báiyainol. Ar iba ehón kuccu báiyain to hoódde lawyer, wokil loiyóre mane cis inore cura billai, mane ki ibar case ókkol loiyóre fight gorí billai, ibar uore ziniki tomut ókkol lagaiye cis eginor uore fight gorí billai, wokil dóri no faribo niki fusar gorer kuccu báiyain de. Beggúnor soc iyan mar báiyainol. Lekin ehón ekkán cis añárattú buzan foribo, wokilor hotá bad do. Cene lawyeror hotá bad do. Zin dóijje egin sorkare dóijje de. Toi sorkare ijazot de de óile na añára wokil dóri fari de. Mesalor torfore. Wokil yó sorkaror, dóijje de fulic zibar zimmadar asé, iba yó ódode sorkar, hár ekkán jinis sorkaror manúic. Toi wokil yó zodi sorkaror ódde óile, dóijje de iba yó zodi sorkaror ódde óile, raikké de ziyól iyanor zimmadar yó sorkaror ódde óile, aza gorer de zin niki ibare ane lujar, in yó sorkaror manúic ódde óile, mar báiyainol. Hargan óibo beci, añárar gan óibo né naki sorkaror gan óibo? Sorkaror gan óibo. Kiyólla sorkare saát de uwa zin onora añára dekír, in sorkare saát de ítalla dekír de. Onora buzi faijjó ya. Toi hono lawyer dóitto no dibo, honóikka zaiyóre ettú keñ goríyo no faribo. Onora hoi faro cis eginor babote. Aijja ibare ki mossus loi golaiye, kiyólla golaiye, tuñí edde hoiddo no fari, ibar sáte ki suluk ókkol goijje de. Allah de híba hoi fare, zara goijje tara hoi fare. Hondala komzur ói giyói onora ibar bidiyot mare onora onna fon. Hondala sina tang goríyore speech dito de kuffarore, kaferore. Mar báiyainol, onora bidiyo egin loiyóre, ehón zin niki ibare aner edde lujar courtot mare, bidiyo egin loiyóre onora compare gorí so. Asman edde zobin forok. Toi beci afsosor hotá iyan, híba edugún mane ki ibare zeto rohomor torture goram fore, zeto rohomor zulum ókkol goram fore, uggwá de publicor zulum, ziyanor bisar sorkare goram fore. Sorkaror zulumor bisar hone goribo? Lekin duniyar mare no táleyo, kainator badcá, duniyare banaiye de malik asé. Ar hozrot, muumenolla cis iyan, kaferolla no. Kiyólla sorkaror bútore dunu rohomor department. Musolman yó asé, kafer yó asé. Pure hono fura 100 mare 100 hono mane ki musolman hén no. Mar báiyainol. Cis iyan onorare añí buzáito samodde honnan. Te ehón hár ekkán jinis sorkaror andarot de hísabe, sorkare saát de iyan be óibo, sorkare kucíc gorer, híbare kiyólla dóijje, híbare ki goram foribo, hár ekkán jinis kucíc goijje, lekin buzá zadde goda haliyar ziba niki ibar bidiyo nille, ibar mare buzá zadde, sorkar kamiyabit mare no, sorkar nakamot mare, kamiyabit mare Abu Ammarore dahá za. Mamuli hotá no mar báiyainol. Sorkaror andarot dóri bade, sorkaror bútore ti ibare, mane ki rimandot raki, ibare investigation gori, mara dóra gori, zulum sitam gori, hár ekkán jinis proof goitto saiye, lekin proof ói no fare. Yar agot yó de zero point mare ziba niki maramari óiye, maramari, iban mariyo. Okolotte military, okolotte RSO, okolotte Banglar zin niki army asé, egin Toi ítara mili zodi fight goijjé de héçe, ziín niki guli bullet háiye Redwan hoódde, Sanikite. Toi íte to mori giyé goi. Toi yíanor mazé ki sarware dhaille, ar sarware dhaille, ARSA ye firing goijjé. Toi íbar zibá niki bullet asé, zibá niki gulir bondukor zibá guli asé, íbare check gorí saiyé de íba sorkarotte asé de íba. Íba sorkaror turu nila fare de ín. Am public or banai no fare. ARSA, RSO ítara banai no fare. Lekin ítarare uitara diyé dóile héndilla use gorí fare de. Toi time íbar mazé har fokkotte hone sát diyé onora hoi faro. ARSA re zero point ottú dafa billai, zero point or mazé mari billai, hon hon accíl de onora kúla hoi faro. Cis yían onorattú gom gorí buzan foribó cis yían. Toi cis case ín yó dhaille, murder case dhaille, Mohibullar case dhaille, aró bout héndilla mane ki camp or bútore crime ókkol solle de ínor case dhaille. Toi ducmonottú muk óiye. Lekin en no de ki ARSA bekuf no mar báiyain ól. Ítarattú proof asé. Ítarattú sabut asé beggún. Hotónor mazé ki óiye, ki no, ín beggún ódode time or uore estemal gorer. Agar zodi ítara zodi cis ín ehón saile kanunolla ki abbar kanun asé niya? Kanune saile mone hoó de héndilla proof gorí farer ki no farer. Lekin no farer de waja ki? ARSA r bútore hár ekkán proof asé, ítara ze case or uore dhalito sar, case yíanor hélaf de héndilla proof ókkol asé. Reason óiye de yían. Toi ítara bout kucíc gorí saiyé, torture gorí saiyé, perecani gorí saiyé, mara dóra gorí saiyé, lekin sida sada juab. Sida sada juab. Hé bokót de ki añí gagalla defense gorí dino, añár family re botoci gorí billai, añí boro boni billai, añí control gorí billai, añí hókumot gorí billai, difa gorí dino. Añí sirif dini Islamor hátile, dinor hátile, mosjid madrasallai, añár koum, zat, iballa buriyore, wotonolla buriyore, defense gorí di. Clear? Ibar hotá. Uitara ziín niki sual gore, sual íinor hár ekkán juab ibar torfótte Allaye diya. Toi uitara tight ói zargói. Bout rohomor. Ehón foijjonto de ibar uore case no dhaile óile bout case dhaille. Hár case ki ói giyói? Reject ói giyói. Mar báiyain ól, kanunore kanun loi zodi tuñí zodi zoó de óile kanune tuáñr ekkán bal hári no faribó. Lekin mujahidin ziín asé, dini uore mehénnot goríya ziín asé, ínor uore noóile cóhid, noóile gazi, noóile giraftari. Ítarar uore no aibó ki asmani wala musibot aibó, zobini wala musibot aibó, ruhani perecani aibó, jismani perecani aibó. Kiyólla ín sab kuc Allah paker nizamor torfore solar dua. Te ehón to añára cis yían buzí faijjí mar báiyain ól. Híbar uore zeto rohomor case asé, eto rohomor case dhaille dhalanor fore yó Bangladecor sorkaror turu ziíne niki dóijje, híbare declare goitto sádde gorí no farer, finally no faribá de híbare Dhakar ekkán ziyolot mare raikké, ziyanot mare hono mane ki toitta héndilla temporary keta kannalla buriyore ziyol yíanot mare raikké. Óito fare wapas anit fare híbare court-ot mare. Te lekin duniyar muúntu aníyore dahár, duniyar muúntu mane ki aziya onora só ekkán cis, aró uggwá dode, ARSA loi eri bale ki ducmoni asé yían Allah behétor zane. Kuccu kuccu maincé ARSA re fosón no gore, héçe bútore en no tariba de onora ki bec tadator maincé fosón no gore de héen no, olfo kuccu manúic fosón no gore. Allah de tará hoi fare. Toi híntu uggwá maincé, kiyólla boyes ibar boyes hon tuáñrare hono munaseb no óibo. Kiyólla híba hé laikka no, híbar boyes onorare fúnon hé laikka manúic no. Kiyólla niroc maincór niroc sóoc. No buzó, no buzó. Córoc maincór córoc sóoc. Tuáñr mane ki tuñí zeddúr mane ki behétor, héttor behétor bafi fariba. Tuñí zettáran komzur, héttáran komzur bafa bafi fariba de. Ki ite uggwá komzuror bútore komzur. Te uttor dór nisine de uggwá manúic, te tare te nize nisine. Te na kanun sine, na te ze decót mare táker, ite hé decór kanun uddá nisine. Ite duniya boddane gurai aníyo nisine. En hudun manúic asé, zinor zoriya mumor manúic ókkol dóuka há. Zin ehón dóuka ókkol hár onora dikó. Ite ki hoódde hotá? Hotágan añár zubane añí onorare hoi. Ítar hotá óiye de ki, hóde Bangladecór sorkare hóde bout hóde mane ki héndilla lidar ókkol dóijje. Rohingyar lidar bout dóijje. Thík asé. Ítarare hóde Abu Ammarore zendilla dóijje, héndilla ódode tarare yó dóijje, lekin tarare Abu Ammaror sáte zendilla sulluk ókkol goijje, héndilla sulluk hítarar sáte no gore. Íbar hotá óiye de yían. Toi aró íbaye hotá yían hoitó sádde ki, hóde Abu Ammar hóde íbare ane, duniyar muúntu raker, duniyar muúntu dahár, íba goijjé de crime ókkol, íbar uore case ókkol, talge tal case ókkol dhaille. Toi lekin iín óilde íbar hodún zuban, íbar hodún gal. No buzó? Toi íba aró sáte sáte hoó de ki, tuáñra yián no báfiba de ki, íba honó hale tuáñre eri no dibo. Lastor mazé íba ekkán hotá hoiyé de endilla nakista hotá. Uggúa gura fua uddúa ohónor halotot mazé juab di faribó. Uggúa gura fua foijjonto uddúa. E bolot ite ki juab diyé só, ite hoóde, ite hoóde, itara honó halotot mazé eri no dibo, eri de de óile hoóde ohón duniyai dekí de hísabe duniyai sual goribo. Duniyar kisto no yián. Ze decor mujrim, ei decot mazé foóñsai don fore, yáto arekkán decot mazé crime gorok, ítare, ítar decot mazé wapes foóñsan fore sorkaror turu. Gom gorí amol goijjó. Toi ei gadáye hoódde hoóde, duniyar muúntu hani diye hon eri dedde óile Abu Ammarore, edún case ókkol dháilli de inore hoóde, in almost dismissed ói giyói, in beggún mane ki reject ói giyói, íbar case ókkol. No farer ar honó mikká goríyore. Lastor mazé one way asé de ítarattí, ziyal ekkán beça libar one way asé de, ar honó rasta nai. Onora só, e gada ki hoór, uggúa gura fua uddúa, onora dua buzí zaiba goi, hotá juab, onora dua buzí zaiba goi. Ite hoódde hoóde ki, ohón eri de de óile Bangladecor sorkare duniyai sual goribo. Duniyai kittú sual goribo? Duniyare lutar de to no. Duniya zine sual goribo, hítarare honó hóti goijjé de to no. Íbar uore hók, íba nizor hókolla nize difa goredde, self defense goredde. E bolote hoódde ki, duniyai sual goribo, thík asé. Dusara, hoóde, Min Aung Hlaing hoóde agoti sual goribo. Min Aung Hlaingor fokkotte ham goredde, sóiya. Min Aung Hlaingor fokkotte ham goredde bore. Abu Ammare bore Min Aung Hlaingor inti ham goredde. Agar Min Aung Hlaingor inti ham goitto, tuáñra báfi só. Ohón duwá ducmon. Foilla ARSA duwá ducmon accíl, Mog edde military. Toi fore zaiyóre Mog edde military dunúzon ki ói giyói, against ói giyói. Toi dunúwa dode ARSA ducmon asé apuna zagat mazé. En no de ki dunúwa ARSAr dosti, en no. Dunúwa apuna zagat mazé ARSAr ducmon asé, ódode dunúwa yar age ek táiliyo, yar fore dunúzon ki ói giyói, against ói giyói, bage muce hánahani ói giyói. Hétonot mazé Arakan Rohingya Salvation Army dunúwa loiyóre fight goijjé hár halotot mazé. Min Aung Hlaingor turu zodi ham goríto Abu Ammare, Mog bagir hotá dóribo de né Bangladecor sorkar Doktor Muhammad Yunuse, yáto Min Aung Hlaingor hotá dóribo de? Onora sirif ekkán comment or mazé juab do. Hár hotá dóra foribo? Mog bagittí dec hoçé asé? Mog bagire to Bormaye diyé de dec ki. Zin niki 17 wanot mazé, 13 wan zin niki, 14 wan zin niki cóor asé, iín óilde Min Aung Hlainge nize diyé de. Min Aung Hlainge nize diyé de, zaga iín sámali billa boriyóre. Endilla himmot táile ítarare Min Aung ore loito hona, Kyaukphyu re loito hona, Sittwe re loito hona. Fetor sam foijjonto dara loi zaibo goi. Onora buzí faron né? Toi onora só, Min Aung Hlaingor fokkottí zodi Abu Ammare zodi ham goríto, mor bái enol, Bangladecor sorkarore clearly mana gorí di faitto ki no faitto? Íbare no dóric. Ar íbare ki no goríbi? Eri no dibi. Íbare añáráre gosá de, opinion hoi faitto ki no faitto? Hom foitto ki no foitto? Hom foitto. Lekin honó ekkán pegam diyé né? No de. Toi onora só, Min Aung Hlainge tar fokkottí ham goitto boriyóre Abu Ammarore hoóñr tolotí cúça di felaito. Mog bagir inti zodi ham goríto, Mog bagi ki okat asé Mog bagir? Mog bagi ARSAr nam dóriyóre pablikore zulum goitto né? Yar agote hoódde kuccu Rohingya ókkole ziíne niki falda bodole, rong bodole, tái kisti yíanor mazé, tái uganor mazé fal mare de hodún Rohingya asé. Hoódde ARSA hoódde Mog bagir loi ham gorer. Yar fore hoódde ARSA hoódde military loi ham gorer. Mone hoódde yían hoót táke ítara. Te híndilla hodún manúic ziíne age fise no sine, ziíne nizore nize dó no sine, nizor background ore dó no sine. Hore ki hom foribo no sine. Hoódde Abu Ammar hoódde military loi ham gorer de yíanolla hoódde dóra háiye de. Military loi ham goitto buli to dóra no ham foitto. Bangladecor sorkare de military loi noni Bangkok ot mara hotá hoiye de. Óine naki no? Hé? Mog loiyóre hotá hoiye de né? No. Mog kúci óiye de. Mog kúci óiye de yíanor mazé mor bái enol kela bento goijje de yíanor mazé nizor apuna ókkole kela bento goijje de. Cis inor mazé interfere hono mane ki, yián onora honíkkare baza no diba de ki, ze niki ite hoór, e gada ite hoór de, Abu Ammar military loi zodi haz goittó, Min Aung Hlaing olla haz goittó buli Abu Ammar ottí héçe táka no foittó, number one jongolor mazé 9 bosór foijjonto. Báror decót mazé lifestyle, luxury life guzara gorí faitto. Dusara nomborot íba dóra no háito. Ar Mog bagir okat edde Min Aung Hlaingor okat só. Mog bagittí ki asé? Mog bagittí kuccú nai. Mog bagir hotá kittú manibo Banglaye? Banglaye kittú magibo? Ó dode refugee re zendilla zaga de, héndilla zaga de dere Mog ókkolore yó dode. Mor báinol. Te Abu Ammar ore yó onora só. Íbar bout cis ókkol check gorí saiyé, híbare mane ki kis dibilla, border kis dile íbare no farer. Kiyólla edún manúic aiccé Rohingya ókkol, 10-12 lak Rohingya. Te beggúnore dor no foribó border kis. Te ítalla mor hozorot ól, hotá buzán foredde, kuccú bái inde, nizore nize báfe deri, hode no, Abu Ammar hode military loi haz gorór. Endilla bekuf duniyar mazé ar no táibo mor báinol. Military loi haz goittó Abu Ammar, Arkanor zobinot uddá no tam foittó. Báror decót tái hókum gorí faittó, oinno oinno lidar ókkolor nani. Ziba saccair uore haz gorér, mor báinol, íba óilde Abu Ammar. Ziba apuna sáti ókkolore kuñriye zendilla apuna sóore bukot mare bazaiyere zendilla raké, héndilla gorí apuna sáti ókkolore bazaiyere raké. Lekin no ki crime ókkol bout rohomor óiye. Abu Ammaror hono zimmadari no, iye no. Abu Ammaror hono kosuri no. Tuáñre zimmadar banai diye tuñí na zulum goródde. Ze zagat mazé tuáñre boro banai diye, zaga iyanor mazé tuñí gulir darasar power estemal goródde. Tuáñre to into kaman to no de. Héndilla hodún manúic ókkolore saza diye, zin inor ducmoni ói giyé goi, inor bodola loibálla hodún toiyar ói giyé goi. Cis in beci zoruri cis ókkol. Anyway, mor báinol, ehón añára, onorare añí cis iyanore buzaito samodde ki buli hoile zodi, cis iyan Allah behétor hoi fare, haz zoriya goille, hone dóijje, kiyólla dóijje, ar Bangladecor sorkare gorédde iyan hoddúr sóiyi, hoddúr golot, Allah de tara behétor hoi fare. Lekin Abu Ammar Jununi loss song songot mare nai. Híba lussanit mare nai, iyan onora likí rakíba hotá iyan. Íba faidat mare asé, kiyólla? Híba fura koumor dil jitte, íba Allah de Rosulore jiti faijje. Híba mone hoile íbar life fura dók goi ziyolor bútore. Lekin íba lossot mare, song songot mare, lussanit mare nai, íba kamiyabit mare asé, íba kamiyabi óiye. Adiya íbar sáte ki mamala óiye de iyan íbar de Allah hoi fare. Tarfore yó koumor sukot mare, sukor fani ainto no der. Koumor dil udas goitto no der. Koumor mointe hondilla rohomor háñçi no farer. Hodún biyaram loiyére. Mor báinol. Adiya báfi so. Ítalla kuccú kuccú añárar hodún koum. Asól hotá óilde ki koum añárar zin niki báror decot mare foóñsi gelam goi añára. Hás gorí añárattú dec no lager. Duk añára no fai. Duk faiyé de ígin hétte faiyé de, hétte añárattú dorot accíl de. Duk ín zehón forai giyé goi, uggúa cúddor baf moillé de mor báinol, 3-4 mac bade fora dagoi mor báinol. Cúddor ma moillé 3-4 mac bade fora dagoi. Te duk ín ehón fora no dagoi né? Te héndilla óiye, baáre asé de ítarattú hono forok nai. Mor hozorot ol. Anyway, mor hozorot ol, arekkán cis. Enno deki Arakan Rohingya Salvation Army r part or bútore Abu Ammar giyé goi, Arakan Rohingya Salvation Army hótom ói giyé enno. Arakan Rohingya Salvation íba 16 lóti cúru óiye, hétte lóti yá yó asé, muúmikká táibo incállah. Íbare hone ki hótom gorí no faribó, íbare hótom gorán foredde óile fura koumottú hótom ói zagán foribó. Hár Rohingya ókkolor kune kune zedún kemor bútore baáre asé de ítara abbar proud feel no goijjó, baáre asé de ítara nizore nize kúci no óiyo, tuñí Rohingya hoibá de, eçe añí yó así. Arkanor zobinot zine niki difa gorer, zine niki self defense gorer, ítara nojuwan ókkolor kune kune ARSA-r ki, mor báinol, kún duñrer ítarar bútore. Hono halotot mare tonzim íbare hótom gorí no faribó. Lekin, mor báinol, Allah taala añárare akkol diye, akkol íbar sóiyi zagat mare estemal goríyo. Biyahol ókkol loiyóre dosto no goríyon, ahol biyahol ói zaiyum añára. Akkol ala manúic to biyakkol boni zaibo, biyakkol loiyóre zodi dosto gorí dóri. Alhamdulillah, Arakan Rohingya Salvation Army odode ín óilde sowal ókkolor, mane kuccu kuccu sowal ókkol onorare hoilam. Te Bangladecor añí ahéri otot mare yián onorare abbar negong cók gorí di. Te Bangladecor sorkaror hátot mare zehón foóñiccé goi, Bangladecor sorkaror andaror bútore option. Am maincóre handle goittó no dibo yián, kissú yián, hítara de Allah behétor hoi fare, ítara saile ziyóleyo dit fare, saile ítara cútkiyo dit fare. Dunú option tarar bútore. Toi, iñot ekkán sára hotá fala giyé de, uiti. Toi, Iyót ekkán sára hotá fala giyé dé, uite ki hoiyé dé, bolot uite. Ite hoódde hoóde, edugún lidar ókkol dóijje hoóde, ítarare hoóde, endilla gorí nuane hoóde. Ítarare ziyól mari diyé, hora mari diyé, duniyar muúntu no dahá. Toi mor bái, duniyat mare, zibáre Allaye kobul goré, híbare duniyar muúntu ane. Lekin tui beizzotor nozor di soódde, ítalla tui beizzoti dekódde. Tui izzotor nozor di saite buli tui izzot dekíbi. Abu Ammarore tui zodi beizzotor nozor di saile beizzot dekíbi. Izzotor nozor di saile izzot dekíbi tui. Tamam duniyar maincé íballá dua dedde né bodduwa dedde? Yar agor lidar ókkol dóijje híndilla honódin protest goijjé dé tor hándane dekké né, tor baf dada gude dekké né? Íballá dua goijjé dé híndilla oinno lidar ókkolla dua goijjé dé tor hándane dekké né, tor baf dada gude dekké né? Nodekké dé no ni? Toi íba kamiyabit mare, íba sóngco mun mare nai. Toi mor hozrot ól, añárar freedom fighter ól, hár halotot mare ahéri sáñs foijjonto ducmonore eri nodibo, yián óilde confirm. Yar foreti Butidongot mariyó kuccu kuccu Rohingya ókkolore, Mog ókkole aiyóre meeting ókkol gorí, asip ókkol gorí baade zobordosti añára kanun banai di, kanunore tuáñrattú follow gorán foribo, follow no goródde óile tuáñrare añára arreyo gorí yó hoiyóre pressure ókkol der. Híndilla kuccu Rohingya ókkolore 2 bosór, 3 bosór, 6 mac, 7 mac gola félai di, híndilla Rohingya ókkolore wafes cúça dibile tarar family ókkol loiyóre zohazog gorer, thiañ mager. Mor báiyain ól. Te Mog ehón apuna mon mani gorer. Yá tarar din deri, tarar rait deri. Incállah añárar din, añárar rait ankorib aibo. Lekin añárar Rohingya báiyain ól, onora duniyare bout zagat zaiyóre suke saiyóre, mane ki suke samme samme dekó. Woton hode yián, woton sára de, woton ala de, hondilla de yián tuáñra añára apuna suke endilla face to face dekí. Tuñí dilore hát rakíyore hoó, tuñí mone hoilé duniyar behétorin dec US ot mare táko. Tuáñr dilore tuñí hát rakíyore hoó, tuñí cánti, ziyán niki tuáñr wotonot mare faiyó de cánti, juanir boktot, iskulor boktot, madrasar boktot, bazaror boktot tuñí cánti yián héçe faiyó né buli tuñí comment ot mare hoi aiyó. Lekin cánti yián hone mikká no faiba, yián nizor wotonot faiba de. Ítalla wotonolla buliyóre añára onorattú ki gorán foribo? Allah diyé de jan, Allah diyé de mal, jan dedde ítarare mal loi muhaiya gorí. Bas, yián last option añáralla, ar hono option nai. Bas, choice añárar hátot. Allah jonnotiyo banaiyé, jahannamiyo banaiyé. Choice añárar ektiyar. Tui jonnot lobi né jahannam lobi, amolor uore, tor uore depend. Iyaiyo mor báiyain ól, añára onora así de zagat bútore asé de ítara óite dec lager ya no lager, yián añárar uore choice yián. Allah goró koumore buzí faribálla toufik douk. Mara sára, cóhid ó sára, hono halotot nizor woton no faiyum. Arkan zindabad, Rohingya zindabad. Allah añárar Rohingya mozlumore zara zara zulum gorer, e zalim ókkolore Allah tui Feruainnare zendilla nin doriyat mari, galor fotkanar bútore zendilla fóñt hábaiyóre dhufai maijjot, kiyamot foijjontolla tui tarare mane ki iborot banaiyó. Abu Lahab fere tar family dhandhale gutai gutai mane ki jongolot mare félai diye, bacollai thái no faredde, tara alok bafe zaga gori diye. Yar foretti, ya Allah, tui zedún zalim ókkole Rohingyar nosolore furai billai, Rohingyare besa kina gori billai, Rohingyar izzotor de mal jan loiyóre mane ki kélar, itarare yó tui, ya Allah, soktotte sokto ane wala Rohingya generation e yad rake fan Allah, tui tarare sobok ata gor. Amin. Ya Allah, tamam duniyar musolman zedún niki Gazar, Filistin, héndilla mane ki Siriya, Afganistan, Pakistan, Kashmir, Bormar musolman, tamam duniyar musolmanore Allah tui hefzo amanor sáte rak, beggúnor iman, jan, malore hefazot gor. Amin. Ahéri woktot mare onorare duiyan añí Middle East or report hoi di. Siriyat tái Amerikane ehón withdraw gori félar, tara tank ókkol, force ókkol wapes loi zargói de, yián zana zar. Ziyánollai Israelor uore jhatka. Israele zedún bol dahá, hár zoriya dahá, Amerikanor zoriya. Kiyólla tuli loi zargói, yián aijjó samme no óiye. Ódode sanat mare aziya ódode Yamanor hokkán zagat, Hudayda óite endilla hokkán hokkán zagat mare zobordos air strike goijje. 500 foijjonto Houthis duniyati furai giyé de yián zana zar Amerikanor official report. Yar fore tuáñra hozorot ol Israelor kuccu gangot ar kuccu Amerikanor duiyan zagat mare aziya same time ot mare jongolotte oin dóri uththé. Ziyán mare 25,000 maincór góror batti giyé goi, 350 foijjonto gór luksán óiye de yián zana zar, aró 1200 or uore baribó de yián zana zar, 1500 manúic gór háli gorí di félaiyé de yián zana zar. Ar hozorot ol. Te yián óiye de Amerikan ar de Israelor halot. Aziya ódode binnar boktot mare Israele zobordos bombari goijje Gazat mare, ze bombarir zoriya 12 zon foijjonto masum juwan zoli giyé goi, endilla kemot mare air strike goijje de. Ar goda haliya iskulot mare attack goijje de, héçe yó 18 zon foijjonto cóhid ói giyé goi, mor hozrot. Hósusan dua goríyon, sirif añárar koum to bout cántit mare asé. 10-20 dholar óile Allaye añárare der, boiçat mare. Lekin Filistin edde Gaza, din edde rait ek dhilla. Hítara aziya asé de íta haliya nai, haliya asé de íta foru nai. Aziya jonaza forai de íta aiyé, haliya ítar jonaza aró zone forar, e halotot mare. Mor hozrot. Te Allah taala buzibálla toufik douk fura koumore, onorar bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sóigan loiyon, goltigan no loiyon, mor báiyain.